Her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û keywit revin Dîniman û xaliman her niştiman Dîniman û xaliman Kurd û Kurdistan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şîran Ta bi xwîn neşî dikin tacê cîhan Ta bi xwîn neşî dikin tacê cîhan Kes ne bi Kurdin mirin Kes ne bi Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortên û tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. Di tarîka şeva hicran çiraxek sîfetim ya Reb. Di tarîka şeva hicran çiraxek sîfetim ya Reb. Ji ser heta piyan are bijarek pê ketim ya Reb. Nema min sebr û aram e ji ber janayê evîna dêr. Evîn behre belê tenha bi ber pêlayê ketim ya Reb. Nema min sebr û aram e ji ber janayê evîna dêr. Evîn behre belê tenha bi ber pêlayê ketim ya Reb. Li gel bilbil dinalim ez ziravim wek hilalim ez. Li gel bilbil dinalim ez ziravim wek hilalim ez. Şikesti rengê dalim ez di qeyda xêlwetim ya Reb di qeyda xêlwetim ya Reb. Nema min sebr û aram e ji ber janayê evîna dêl. Evîn behre belê tenha bi ber pêlayê ketim ya Reb. Meger pirsî li min nakî beletim tê xeyala min. Meger pirsî li min nakî beletim tê. Şev û roja bi feyxanim ji gul wez dûr ketim yarê ya ji gul wez dûr ketim yarê Nema min sebr û aram e ji ber janayê evîna dilê Evîn behre berê tenha bi ber pêlayê ketim yarê. Temaşevanên hêja êvara we hemûyan bi xêr û xweşî be. Di xeleka xwe ya îşev de em ê li ser jinên geriya zanyarekî hêja ji zanyarên me Kurd e rawestin. Zanyarekî ku ji hembêza şoreş û qetlîama hatiye. Zanyarekî ku jiyana xwe bi tevayî li gorî Xwedê, welat û gelê xwe yê Kurd kiriye. Zanyarekî ku bi zanabûn ol bi netew û mafê gelê xwe ve girêdayî ne. Seydayê Abdullah kurê Mela Reşîdê Xirsî. Di sala 1924 an de li gundê Zînarê yê ku girêdayî bi wîlayeta Sêrtê ve hatiye dinê. Di sala 1936 an de piştî têkçûna şoreşa Sasonê neçar maye malbat û koçberî Rojavayê Kurdistanê bû. Li wir jî xwendina xwe ya olî li gundê Xezna li dibistana Xeznewî li ser destê Seydayê Ela Eddîn Xeznewî bi dawî kiriye. Di salên 1970an de jî berê xwe daye Başûrê Kurdistanê mebesta têkiliya şoreşa Barzanî dibe û li wir têkilî şoreşê bû û herweha jî hatiye hilbijartin wek endamê Yekîtiya Zanistên Olî yê Başûrê Kurdistan û kar û xebatê xwe jî berdewam kir. Lê mixabin cardî qeder hember wî bû sala 1975 de piştî têkçûna şoreşa Barzanî cardî neçar ma û vegeriya Rojavayê Kurdistanê li Qamişlo bi cî bû. Lê belê li Qamişlo jî rastî gelek serêşayî û nakokiyan hat. Hem ji ber rejîmê ve jî û ji hêlek dî ve jî ji ber rêveberiya olî ya bajarên Qamişlo ji ber ku tim û tim xutbe û semînarê xwe bi zimanê Kurdî didan. Seydayê me Abdulayê Xerzî bi sala 2010 de ji nama bar dike û gelek berhema bi şûn xwe dide. Ji wan berhemên wî jî em ê hineka bi ziman bînin. Yekemîn berhem zincîra Barzaniyan, di du Mewlûda Peyam, sisê diyalogek bi serokên şoreşa Barzanî re, ew ez bêm hevbeş diyalog navbera wî nivîskarê me yê hêja Brahîm Yusuf de bû. Gulîstan ji Farsî wergerandiye ber Kurdî ve, Şîna Cegerxwîn ew jî helbest in, Şîna Helebçe ew jî helbest in û Kelîle û Dimne jî herwiha wergerandiye ji Erebî zimanên Erebî ber bi Kurdî ve. Şoreşa Sasonê ew jî helbest in, sedemên têkçûna şoreşa Şêx Seîd ew jî berhemek e û dersa ji çîroka Mem û Zîn ew jî berhemek cuda ye. Û herwiha gelek berhemên din yê ku em hêvîdar in di demek nêzîk de çap bin û ronahî bênin. Sê berhemên wî heta îro roj hatine çapkirin û di bîranîna dehemîn a salvegera wî de jî ez dixwazim bi navê xwe û herwiha bi navê Yekîtiya Giştî. a nivîskar û rojnamevanên Kurd Rojavayê Kurdistanê bi xêrhatina mêvanê xwe bikim Doktor Elaeddîn Cengo û herweha kurê seydayê me Evdalê Xerzî parêzer Mihemed Can helbestvanê me Simko Şikekî û mamoste Ebdirehîm Meqsûd. Belê dibêge pirsgirêkên li gel mêvanê me nehebin. Hûn xêr û serçava hatin. Sabi Xwedê ji te razî be. Em ê ew hevalê me dî ew em hêvîdar in ew jî eger pirsgirêk nî teknîkî gel wan hebin em hêvîdar in ew jî nêzîk. Em ê ji te dest pê bikin mamosta Mihemed Can. Hûn wek kurê Seydayê birêz Abdullah û herweha jî hûn şagirtî wî bûn û xwendina xwe jî li ber destê wî bi dawî kiriye. Hinekî em ji ji malbetî malbeta wîn kî bû wek ez zanim şopandî malbetek oldar bû herweha ser destên birayê xwe û mamê xwe jî fêrî ew ê bûwa û herweha jî hinekî cidabûna di navbera wî û wa kesên dinê zanyarên din de dikare bi hinekî ji min re li ser vê ew ê bisekinî bê zehmetî. Fermo. Navê Xwedayê dilovan û mehrîban. Di destpêkê de em pîroz dikin kanala Peyv TV. Hêviya me ew e ku peyva rastiyê be, peyva mafê gelê Kurd be, peyva rewşenbîr û nivîskar û hunermenda be. Peyva me jî ji we re hûn herdem serkeftî bin. Em jî spasiya kanala we dikin ku li ser vê saxkirina bîranîn û raman û xebata mamosta Mele Ebdullah Mele Reşîdê Arinciyê Xerzî. Li ser bavê min dilovaniya Xweda li ser bin, bavê me û mamostayê me ya li ser destê bavê xwe Mele Reşîd xwendiye û hem jî birayê wî Mela Mihemed, birayê wî mezin bû û hem jî li cem Mele Mehîddînê Hawêlî li gundê Batranê xwendiye û li cem Mele Elî Zoqeydî li Xerzan û Şêx Mehmûd Qerekoyî li gundê Tilêlûnê a nêzîkî bajarê Dirbêsiyê ve. Hem jî li dibistana Xiznewî xwendiye heya sala 1963an di wê demê de jî bawernama şer'î û fiqhî li ser destê Şêx Elaeddînê Xeznewî wergirtiye cihê we tevan behişta Xweda bû. Birayê Xurşîd dengê te nayê, dengê te nayê. Rengê Xurşîd. Lêborînê, lêborînê dixwazim. Min got em ê bal bi Doktor Eladîn Cengo ve biçin. Gelek zanyar zanyar ji bin destên Seydayê Xerzî derketine. Di nav wan de jî bavê we bû mamosta Abdurezaq Cengo dilovaniya Xwedê li giyanê wî bê û herwiha hûn jî piştî wa xwendina xwe ya bilind ya di warê zanîn zanîna şerîatî de qedandibû hûn ji nû re bal bi Seydayê Evdilê Xerzî çûbûn û mebesta ku hûn fêrî tiştnî dî bin serdestî wî. Pirsa min doktor gelo çî balkêş û cuda hebû li gel Seydayê me? Belê. Bi navê Xwedayê Dilovan û Mehrîban şeva we tevdeke xweş bê. Biraderê me ê weke dibêje dibê ser vê qenalê ne û ew temaşevanên hêja li her cihî û li her deverî êvara we tevdeke bi xêr dikim, bi xêr û xweşiyê û silametiyê ji we re dixwazim inşallah. Bi rastî çi bû ya ku hişt? Got yekî wekû me her du kat. Min jî bavê min jî her du jî ême xwendkarên ulûmê şerî ne. Em her du jî xerîcê kuliya şerîa ne. Taybet bavê min çima çû cem Mela Abdullah, çima Mela Abdullah hilbijart. Taban vê ci ev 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 hilbijartina me ne ya me tenê ya. Ya hemû ew telebê ke hatin fiqhê ku hatin li ber destê seyda xwendin. Ez bawer im weke dibêje dibê gelek tişt hebûn. Yek ji wanakê hêzbûn û pirbûna zanebûna Gulcem Seyda bû. Ew yanî kemiya ilm û zanebûnê ya li ber destê Seyda bi rastî li cem xeyrî wî yanî di wê demê de kêm bû. Yani ew kesê ke xwenda xwe timam bike di warê şerîetê de de weket bi kolîcê şerîa we nake de û zanistiyê we nake de galîben xwendinê me'lûmatê şerîa li ber we nake dibine tiştine normal û adî. Yani weke ku niha em çil car li bin em çil xutbekê hazir dibin tu dibîne eger me'lûmat ne nû bê ne weke dibêje dibê germ bê eger ne weke dibêje giran bê li cem ew kesê ke ew zanebûn li cem wî heye dibe tiştekî normal. Fe Seydayê Mela Abdulê Mela Reşîd ji wa kesa bû ê got pê re civatekê nedirûniştî ille tiştekî nû cem wî nakê hebû. Ya di duwem Seydayê Mela Abdulê Mela Reşîd wek yani hat naskirin nehate naskirin ino walla di xwendinê de bes ew babeta gol ber ber destê wî wê tenê dêta. Rasta mesela kitêba fiqê wê wê wek bê wê dê fiqê xwe lê belê di wê demê de fiqh da û usul jî da û mantiq jî da û zimanê erebî jî da li ser hemû aliyên wek bê xwendinê disekinî. Û ya ji hemikî xweştir pê re tecriba xwe eger jiyana xwe de tecribeke wî nake weke dibê hebê pê re bihûr dibê çîrokek pê re bihûr dibê di wî babetî de dihate bîra wî na çimkî maşaallah yanî karîbûneke û bîranîneke netebîî li cem seyda hebû ser wî emrê wî her ê mezin de. Tiştekî din jî heye yani we hana ne bes tenha bi fiqeha ve ye çi insanekî wextê ku bixwaze di xwendinê de weke dibêje bi meqamî wî bilind bibê berê xwe dê û mamostayê herî bi qedr û qîmet ji xwe dihilbijêrê û her wiha babet û mewdûê ku bixwîne jî weke dibê ew dihilbijêrê Seydayê Mela Evdilam ji wa kesa bû ê ku Daîmen êgo bixwaze ku qedrê xwe û qedrê ilmê xwe û cihê xwe û cihê zanebûna xwe berz bike, berê xwe da Seydayê Mela Ebdilê Mela Reşîd û ji bo vê yekê jî di kuliyatê akademî de, di camîata de daîmen babet û muşrif dihêlin bal talib ve deqela ew ji xwe re hilbijêrê û ew weke dibêje dibê ji xwe re tehdîd bike. Bi rastî yanî Seydayê Mela Ebdulê Mela Reşîd di wê demê de munafisî wî nake nebûn. Yani bi şiklekî ez karim bêjim bi şiklekî bêgoman bêjim inu walla munafisî wî nake munafisê Seyda nebûn. Evna weket bê bi geştî bavê min û xeyrî wî ya min tiştekî dî bû û xweştir bû yanî cihê cihê tekîdê û israrê bûm dema ku min master temam kir ez çûma weket bê qûnaxa doktora babeta min xwendina min textîta tehqîqa mextûteka fiqh şafiî bû weket bê mesailê ê wird û hûr bûn furuê medheb bûn Hate ber destê me ev kitêbe hene ya ku muellifê wênekê sala 754 wefat bûye. Taban di wê demê de kitêb nivîsandiye xwendina wê zehmet bû. Qurs bû. Min nikarîbû yanî me nego yanî diyar bû me karîbûm bixwînim besî me jê fêm nedikir. Bi rastî min alîkariya xeyrî xwe xwest Yekem kes bavê min bû. Bavê min jî got gola walla ev lawika zimanê cîdayê bi xwedê tiştekî jê fêm nakim. Hemû ka telasme ye. Me kesek nedît beramberê xwe ille ku em hewara xwe bikêne Seydayê Mela Evdilê Mela Reşîd ê ku karî bû ê ku karî bû bi zanebûna xwe û bi weke bi ilmê xwe yî ferah bi rastî û ew hişê li berdest bi rastî karî bû ku vê mextûta henakê bi min re gotin gotin bixwênê. Û weke bi xêra Xwedê Teala ewlî û tarî û fedla Xwedê Teala ewlî û tarî piştre ya sedayê Mela Abdullah ya ku min karîbû ez vê mextûta hatiman bikim taban mextûta bi risala doktora de bû 1000 rûpel 1000 rûpel de weke dibêje dibê fedla wê vegerê bal seydayê Mela Abdullah ve û ez wî îtîbar dikim müşrifê me jimarî yekem ew bû ser pronama doktora bi rastî û ser wê de jî Seydayê Mela Abdullah piştî ku ew li ber destê wî xwend û teban wêne Seydayê Mela Abdullah qedrê vê mextûtê zanîbû bê çiqasî ê ku li ber destê wî bixwîne çendî giran bû rabû ser min ferz kir min got em got Seyda ez dixwazim got te îcazê bide min di ilmê şerîetê de gote min got ez nadime te illa bi mercê got te kitêba Cem'el Cewamî jî bixwînê û te metna Îsa Xûcî di mintiq de jî bixwînê û ez mecbûr bûm got deh heyvî dîm hat li ber destî nakê xwend bi rastî sê heyva sê weke dibê îcazê min ê got hatim havînê min got hatim ji Dubey derxitime Qamişlo el ber destê seyda bûm sibê heta weke dibêje dibê darepaza saet 12 wadram û min cem wî diqedand bi rastî seydayê Mela Abdullah tiştê ku li cem wî hebû ez dibêjim yanî heta weke roja îro li cem kesekî ji ulemayê me wê yanî kêm ê wilo hebin eger ez bêjim ez bênînin dê eger hebin jî zor zor kêm. Belê dest sax bê dilovaniya Xwedê li seydayê me bê. Birêz Ebdirehîm Meqsûd hûn wek endamê Yekîtiya Zaneyên Misilman li Başûrê Kurdistanê ne. Herwiha hûn yek ji wan kesên nêzîkî seydayê Abdullah bûn. Xwendina xwe jî ez we dibêm we li serdestî wîn ew kiribû. Hûn rastî tu jî û ez dibêm seyda jî tu wek kesekî nêzîkî wî hûn rastî hinek astengiya hatibûn. Hem ji bal rejîmê ve û hem ji bal rêveberiya olî ya ya bajêr. Nivîsên wî jî nivîsên we jî ez neşaş bim li ser seydayê Abdullah hene. Hûn dikarin hinekî ser vê mijarê ji me re deng bikin. Gelekî spasiya we dikim, bi xêratina we hemiya dikim, heval û dostê me, ji kesê temaşa me dikin, em jî silavê xwe ji wan re dişînin. Taban em hemî em kom bûne îşev wek bêjin ser jiyana rehmetiyê Seydayê Mela Abdê Mela Reşîd dilovaniya Xwedê her li ser be. Xwedê Teala efû bike inşallah. Xwedê Teala ê wek wî nav me zêde bike. Em miletê me û her milet jî pêwîstiya me û haceta me her bi zanayê, bi ulemayê, di hemî wara de. Nexasim di warê olî de û bi rengekî vekirî ew bêje fetih, eqliyekî pêşketî û di xizmeta miletê me de be. Taban wextê em em li cem Seyda bûn sala 1994 ez çûm cem heta wefata wî ez cem Seyda bûm. Yani teqrîben nêzîka 15 sala li cem mam. Ew ev jî hem me dixwend hem xizmetkarî wa bû. Yani ma ez kar bêje ez kurê Seyda bûm. Ez jî çawa Seyda Hemed Can kurê wî nayê ez jî ez jî xwe hesab dikir kurê Seyda û Seyda jî hem wê nezerê li me derê diguhert kurê min ê yani kurê malê. Ja me em ne bes me hem elhamdulillah Xwedê Teala kerem me kir û me xizmeta Seyda jî dikir. Yani ez pê re derdiketê eger çûba meselen ezakê çûba seferekê rêwî wa ez pê re çûm. Yani dimûne pê re çûm Şamê, Helebê, Beyrûtê, Tirkiya yani bajara teziya Fatiha û bêje em pê re gelekî digeriyan. Taban ji ber mesela eziyeta gilê bû eşkenca Seyda Gidî zehmetiya ku dî sebeba wê serekî meselê tewî bû yani. Seyda fikrê wî mesela xutba de xutba xwe Kurdî da. Ne bes Kurdî yani mişkila mezin cem rejîmî ne enu bes hema bi Kurdî dida. Mişkila awel Kurdî da awaya cem wa gunehek bû bes gunehê mezin cem wa enu Seyda di xutbê de çawa behsa qediya Kurdî bike û behsa Kurdistanê bike û mafê Kurda bike behsa Mele Mistefayê Barzanî bike di xutbê de ev ya. Bêje rejîm jê tirsiya. Yanî ev ya min tirsî hemî di vê derê de. Ji ber vê yekê zehmetî gelekî jêr çêdikirin. Astengiya jêr çêdikirin, tehdîda jêr dişandin. Gelek cara digot vê gotinê nebêje, men'a wî ji xwe dibê dikirin. Carna vedigeriya heta dûmahîka emrê Seyda yek car men'a wî kirin. Yanî li wextê hê li camiya Bedir bû, camiya Mela Mihemed rehma Xwedê lê be. Yanî xutba xwe li wê derê da. Piştre men'a ji xutbê kirin. Seyda ja ders dida, ders tenê dida. Piştî wêna careke dî men'a wî dersa jî. Piştre çû camiyekî dîtir li Hilêliyê dibêjin camiya Sofî Îsa. Li wê derê dîsa xutba xwe û dersê xwe da. Piştî piştre careke dîtir jî hem men'a wî dîsa ji xutbê kirin. Û hikûmetê cemaetên dîtir şandin. Yani naxwazim bibêjim ez behsa wa bikim rexên dîtir ewa şandin û piçekî seyda aciz kirin û men'a wî hat kirin. Yani hewa seyda ders tenê da. Seyda çûba ku derê yani daimen gotina heq digot. Gotina rastî digot. Mêranî. Yani careke Ez pê bûm bey xutbê em çûn çûn xutbê. Yani Seyda bêje hazir dikir wek mesela herbekê bike. Xutba wî wek herbekê bike. Digot Xwedê va berê min xutbê go ez wek berê xwe dim şenqê jî yani. Go ez zanim bê ez çi zehmetiya dim. Yani wê raştiba kitêbekê kitêba Xutab Minberiyê bû. Seyda jê xutbe jê dixwend. Bes tiştê yanî hema nas dixwend a dîtir hemî cem xwe. Mesela şerh ba, çîrok ba, qisat ba, behsa tarîxa Kurda dikir, behsa Sewrata dikir. Rejîmê ew difikira wa de nû ev hemî tişt kitêbê de yî. Ja carekê ew kitêba anê birin birin pişî şeş heyva vegerandin. Dîke ew tiştê na tê de nîne. Carekê dî jî ew ew kitêba hanê birin. Carekê winda kirin, carekê hiştin. Ew bêje ser vê nahiyê me tirsî hebû. Ser îcayê me jî îcayê me jî ew bêje zehmetî ji me gelek cara çêdibû. Ca mesela rejîm carna wê tehdîd şandiba çiba dibîne, çima dire cem seyda, carna cemaetên dîtire bi navê diyanetê Ewana jî xwe aciz dikirin çima diçin cem Seyda yanî aciz bûn nedixwestin ew fikirê wîna belav bibe. Bes Seyda û bêjî her her berdewam bû ser xeta xwe ya û ji a xwe nehat xwarê. Wextê gidşandin dû jî her dîfaa qediya Kurdî dikir. Cem rejîmê ba, xênî rejîmê ba. Yanî heta giliyê Seyda kirin heta gihîştibû wizareta ewqafa heta Şamê jî yanî. Ca rehmetê Seyda tu wê derê wezîr ne hazir bû ew Ebdulmecîd Qarabulsî ne hazir bû êdî tir cîgirî wî hazir bû. Wela ez hatim ji ber mesela xutbê. Gotî ê tu xutba tu xutbê bi Kurdî dixwîne. Gorê ez dixwînim. Got belkî we niha we bihîstiye ez ez Quranê jî hemî bi Kurdî dixwînim. Ez xutbê jî hemî bi Kurdî dixwînim. Got got wela ji got em got xutbê ez bi Erebî dixwînim, ez şerhayê bi Kurdî dixwînim. Ji bo alem fêm bikin. Got ne çênabe tu bi Kurdî bixwînî. Xutbê tu bê tu bi Erebî bêje. Ê got ne xel fêm nakin. Îcar rabûk bêje Seyda niktekê dibêje û bêje hem bera cewê me jî xweş be hem nikta Seydayê yanî lil faîde bêje. Radibê dibê çîroka we dibê wek mesela bapîr e. Dibê li gundekî sê bavik hebûn evê mezin bûn. Bêja malayê gund go wesfê wa da Emer bû, Osman bû wesfê wa da xwe dibê. Vêca yek hebû navî bapîr bû. Vêca mala bika wî nekir. Go bapîr hate cem mala go seyda mane tu behsa van van mezina dike Emer dike Esman çima tu behsa min nake. Go mane ez jî mezinê gund im. Go ne her yek ji wa sî pez dayî me. Sî pez dayî me go ez ji ber vê yekê ez ez behsa wa dikim. Goya bû ez jî sî pezî bidim te û û behsa min jî di xutbê bikim. Vêca elmuhim dibê ew mala ser xutbê ştexilî bapîrun bapîrun gotinekî nexweş dibêje eqluhu sagîrun ve zeyluhu tawîlun ve fikruhu qasîrun îla axirî. Xebera jêr dibêje û ew fêm nake bi erebî fêm nake dibê maşallah wesfê min da kêfa xwe anî. He. Îca ê muezzinê camiyê goya seyda ma semi'na hada la fi tewrati we la fi incil ev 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 xerîb dibêje. Go uskut malalê bezgerî go uskut yeskutun el ghenemu thelathun leke eşra we li eşrun. Gok bêje wisa jêr bêje. Goyê me jî mese ev çîroka hanê ji war go seyda. Goyê me jî mesela milletê me wisa bû yanî. Yani em zimanê Kurdî em dijî bo alem fêm bikin, diyaneta xwe fêm bikin, gava em kî xerîb em bêjin kes fêm nake. Zaiden seyda di mesela di xitabatê xwe de, civata de, li eza de yani ser qadiya Kurdî diştexilî û neqid dikir. Neqdekî dikir li ehzaba, li van partiya ev şîweyekî şîweyekî rêzgir. Ser eybê wan. Abdurrahim. Belê. Şekir dişkînim. Em ê bên ser wan xale jî dest xweş em ê ser wan xale jî rawestin. Hinekî em ê bel bi helbestvanê xwe Simko Şikakî biçin. Mamosta Seydayê me têkilî şoreşa Barzanî bûbû. Û her wiha ked û xizmetek pîroz kir bo di warê ziman û çand ya edebiyeta kurdî de. Hûn çi dikarin wek helbestvan ser vê yekê ji me re bêjin fermo. Dengê te girtiye mamoste. Belê fermo. Fermo. Ez destê we xweş bê ez spasiya spasiyekî germ bo hêja Doktor Eladîn Cengo pêş min axivî û mamosta Ebdurehîm Meqsûd jî rastî spasiya we herduka jî dikim. Tiştên giring li ser Seyda gotin yanî. Ê min wekû şexs, wekû wekû nasîbîn, wekû malbatiya nasîbîna me Seydayê Mela Ebdullah re taban nasîbîna rehmetî babê min û ewe bî yanî piştî wê heger ez wekû şexs ez ji niha yanî ez çiqasî biaxivim ez nikarim ez nikarim ji hezarî cizekî tinê ji mafê Seyda bidim û bidime xuyakirin ji xelkê re ino Seyda ev kiriye û Seyda ev kiriye. Yanî pirtokê hatîn çapkirin bi rastî edet gelek in yanî tiştek nayên jimartin yanî hem pirtokê hem wergerandin hem pirtokê wî nivîsandin her ser mesela têkiliya wî bi şoreşê sala 1970 wextê tê têkelî şoreşê dibê dema dibê dibê hakimê şoreşê yanî xizmetê Seyda bi rastî tiştekî nayên nayên berbiçav wekû şevekî wekû niha de em bikarin xîlalê meselen nîv saetê wila saetekî wila du saeta em bikarin tiştekî ji mafê Seyda lê vegerînin. Ema ekîd em ê her nekaribin yanî mafê Seyda lê vegerînin. Bes wekû wekû têkiliya min yanî ez hatim bi rastî ez nehatime meselen ez bikarim xîlalê nîv saetê heger an deh deqa hûn dem bidine min ez bikarim xebata Seyda zêdeyî 65 heftî salî ku xizmeta qediya Kurdî kirî û têkeliyê wî ji bîdayetê şoreşê û têkiliya wî şoreşa Barzaniyê ne min re bes wekû yanî wekû têbînî wekû rexne ê min ez hatime yanî ez vê bêjim ji hewe re yanî ji ber çê meselen ille divê divê em ew malbat bixwazê sewan ji ehzabê me yê Kurdî bê wila ji yekîtiyê me yê nivîskara bê heta nûka bîranîna bîranîna yekî weke seyda an seydayên ên berî wî ku em li dar bîn an rewşenbîrê xwe em em li dar bixin yanî divê daîmen malbat ji me bixwazê heta em bîranînê wa bînin bi kar bînin meselen ji ber çê yanî ji ber çê em Kurd daîmen em ê bi vî rengî bin yanî em werin meselen ser ehzabê me yê siyasî ma ne ji mafê vî miletiye ew ehzabê me yê siyasî wa weke gotî wa bîra xwe bînin û li ser wa rawestin xizmet û kar û xebata wa mesela bikar bî. Ema ehzabê me em ê bêjin ehzabê me herekî bi xwe ve mijûl e vegerin qiyadên xwe bîranînê qiyadiyê xwe çê dikin. Bes gelo yekîtiya nivîskara ma ne mafê vî miletî ye ev yekîtiya nivîskara ku xwe dibînê pêşkêşê vî miletî pêş ew pêşkêşê rewşenbîra ku bikarê meselen bîranînê wa kar bînê. İlle divê malbat biaxivê bi wa re dika werin eve werin yê birayê me pêk bînin bi vî rengî. Fe ev in wekû wekû rexne yanî. Ê min ez wekû şexs. Ez wekû helbestvanekî ez nikarim mafê Seyda bi nîv saetê de bidimê de. Bes tiştê ez dibêjim û rexnê min jî wekû heger heger ehzabê Kurdî jî bê wele li yekîtiyê nivîskarê bê ji ber çê meselen heta ew malbate dawê nekê nebêjê bîranîna meselen filan rewşenbîrî bikin em nakin. Taban ema ez ê ser Mamoste dengê te hat birîn em lêborînê dixwazin mamoste Simko. Belê. Besman Simko dengê te hat birîn em lêborînê dixwazin yanî em îşev îşev wextê me beryar da em lev bikin hev demek em rêz û hurmetekî ji seydayê xwe re digirin û her wiha jî em hewl didin wek rewşenbîr, wek Yekîtiya Nivîskarên û Rojnamevanên Rojavayê Kurdistanê em li ser xelkê xwe bisekinin û em rêz û hurmet û serê xwe ji wan re dixwînin û îşev jî bi wê munasebetê em gihane hevdû ji ber ku li cem me kesek buha ye û hêja ye. Ez ê bal bi doktor bibûre, ez ê car dî hewl bidim li te vegerim, ez ê bal doktor Alaeddîn Cengo biçim. Doktor we du pirtûk pirtûkên pirtûkek te derketibû ji du cildan we nivîsandibû li ser gelek şêx, feqe û zanyarên ola îslamî. Di nav wan de jî Seydayê me Mela Abdullayê Xerzî. Min pirsek wesa balkêş li cem min hebû, çî seydayê me cuda hebû ji wan zanyarên olî yên dê yanî ew jî beşek ji pirtûka te bû jiyana wî li ser fermoka. Belê. Spas ser vê sualê بصراحة پرسیارê te hemû xweş in. Heqîqeten ew kitêba ka min min weke divê çêkir rastî tewfîqa xwe teala bû û elhamdulillah ku bikarî bû ez weke divê ez pêk bên berî ku tişek bi me hatibane ji ber ku sîreta ve ulema weke dibêje dibê wacibek li ser me lazime em beramberî we nakêm em rabin heqîqeten eva tiştekî gelekî weke dibê giring e. Ev pirtûka henakê Rasta di weke dibê di muceledin û jiyana 210 alim şexsiye weke dibêje dibê şêxê me weke dibê feqihê me melayê me seydayê me rewşenbîrên olî bûn û êgo karî bûn weke dibêje dibê xizmeta miletê Kurd miletê xwe bikin di ser her du aliyê aliyê olî aliyê dînî jî û aliyê weke dibêje dibê netewayetî. Bi rastî Seydayê Mela Evdila taban Seydayê Mela Evdila du muceled weke ku birayê me gotî kitêb du muceled in muceledê duwem e û Seydayê Mela Evdila weke dibêje dibê jiyana wî nake di sefha 43 de hatiye. Seydayê Mela Evdila Mela Reşîd 43 de hatiye di cizê duwe de. Bi rastî tiştê weke dibê bi nisbet ji min re Weke dibê taban ê nivîskar daymen divê muhayid bî. Divê weke dibêje divê hestê wîn û meşairî wî nakê tesîr li ser mewduiyeta nivîsandinê nekê. Lê belê bi nav 210 alima de jim Seydayê Mela Abdullah hiyadiyeta min şikest. Û eva hena min dît ke heqê min bû. Seydayê Mela Abdullah ê wehîda gomjêre nivîsandiye. Huwa taban bi erebî ye. Ez ê vê bêjim, Huwa şeyxî we ustazî el-alim el-muheqiq ustadu el-esatîde ferîdu asrihî we durretu zemanihî we behru el-ulûm el-mulla Ebdullah Mela Reşîd el-Xerzî. Eva hana piştî wê nakê re, piştî vê nakê re bi kêmî 100 rûpelî sîreta bavê min tê. Ev tiştê hemî ji bavê xwe re nivîsandiye. Seydayê Mela Mela Ebdullah Mela Reşîd weke dibêje dibê taybetmendîka weke dibê hebû jiyana wî nakê de hişt got li cem min li cem vî li cem di nav ve 210 alima de taban hemû xêr û bereket in. Ji ji weke dibêj kesê yekem heta ê talî bi saxa ve ê saxin û ê ku wefat bûne çûne weke dibê ser dilovaniya Xwedê Teala hemû cihê rêz û îhtîramê ne. Em bi wan e bêyî wan nake em ne tiştek in. Mêjûa me yê Kurdî bi rastî yanî ev ev heqîqetek ji min berê min zanîbû ku hinekî wilo ye lê belê. Li aliyê guftûgoyê û dawdanûstandin li gel xelkê hinek carê gomanên cem me çêdikirin di tişt neda. Lê belê piştî ev kitêb hat çêkirin cem me isbat bû, isbat bû bê bê goman û bê şik û şik û şubhet inu divê sedema sedsaliya talî de di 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 nîvê qirnê nozdeha de heta û qirnê bîstan eger tiştekî kurda Tiştekî Kurda, xaseten li cem me Sûrî, berçav hebê di xidmeta miletê Kurd de ser alê olîdiyê, ser alê ziman û edeb û heta serwarê siyasî jî ew ulemayê me bûn û ev xwediyê ê ku weke dibêje jiyana me nake di nav vê kitêbê de hebû. Seydayê Mela Ebdullah Mela Reşîd çi weke dibêje dibê cewaziyên wî, nîşanên wî ê cuda ji ji xeyrî wî ji bilî wî nake hebûn. Bi rastî dixwazim gotişa bêjim weke dibêje dibê li ber çavê min bûn şexsiya Seydayê Mela de hate xuyakirin û diyarkirin. Yek jê Seydayê Mela Mela Ebdulê Me Reşîd yek ji wa kes bû belkî ê yekem bû yan ê weke dibêje dibê herî kêm bûn got ji ji zikê şoreşê derketiye. Seydayê Mela Ebdulê Mela Reşîd wextê ku hatiye derbas bûye sînor derbas bûye derbas kiriye hê hê zaroka. Bavî wî di di şoreşa Sasonê de beşdar bûye. Ew û birayê wî na ew birayê xwe û bavê xwe hatine Sûrî. Ev însanê hanakê weke dibêje dibê pişta wî na qewîn bû û bihêz bû di wextê xwendinê de pişta wî qewîn bû bi mêjûyekî bi tarîxeke şoreşî ya ku hişt ku piştre di xwendina xwe de tesîr nebe bi tebiiyeta kolîtiyê û bi tebiiyeta weke dibêje dibê derwîşbûnê xaseten ino seyda deverekî xwend ew devera henakê mixabin gereke ne wilo bê lê wilo bû tesîra weke dibêje dibê dema tesewufê û haleta tesewufê li ser wa feqeha hebû ku hin cara wilo kê weke dibêje dibê derwîşîtî gelek tesîr li welat kir. Seydayê Mela Evdilê Mela Reşîd di wa ecwaa de ew pişta wî wa go ew zikê ku jê derket wê derwîşiya ha wê bindestiya halakê qebûl nedikir. Ev yek. Mixabin gelek ji ulemayê me weke dibêje ji wê şikê xelas nebûn. Ya di duem Seydayê Mela Ebdilê Mela Reşîd, Şêxê me û Seydayê me ji destpêka xwe ve li ber destê ulemaa mezin bû. Berî ku bixwêne dest xwendinê kir û bi dema ku sûcayî dest xwendinê kir û heta ku weke dibêje dibê îcaza xwe jî stand. Li ber destê bavê xwe alim bû, li ber destê birayê xwe alim bû, heta ku çûm ew ulemayên ku Seydayê me û birayê min Mihemed Can behs kir û piştre cem Seydayê cem Seydayê Seydayê wî jî û Seydayê me tevdeke jî Şêx Elaeddînê Xeznewî ê ku weke dibêje li ber destê wî nake xilas bû weke dibêje dibê xilas kir xwenda xwe. Û ez dixwazim ku di vê de de malûmekê jî bêjim min û Seydayê Mela Reşîd di îcaze pê re hene. Di îcaze standine, îcazek jê ji Seydayê ji Seydayê xwe Şêx Elaeddînê Xeznewî rehma Xwedê lê bê û îcazek di riya birayê xwe re Mela Mihemed rehma Xwedê lê bê. Ya siya ya siya ya ku weke dibêje dibê ew cem xêrî wî jî heye ji ulemayê me ê divê kitêba henakê de lê belê li cem wî nake bi awayekî bêhtir û xuya û diyarîtir. Ew weke dibêje dibê hestên qewmî û netewî ê ku li cem Seyda bû. Ew şiûrê wî nake ê kurdayetî li cem wî nake. Bi rastî tê de weke dibêje dibê ji biçûçkayî ve peqî ji derket di warê nivîsandina kurdî de zimanê kurdî de nivîsandiye û ji wa kesê yekemîn bû ê ku di qamişloka rengî de xutbe bi zimanê kurdî xwend. Di wextekî de hat ew ew çi dibêjin taboa ku wela dibêjin ziman qedexe ne ji xêrî ê erebî pê ve şikand. Seydayê Mela Ebdullah yanî ji wa kesa bû ê ku wextê ku min awî jî kirin weke ku Birayê me Ebdurehîm got li pey wê nake çû heta muqabele wekîlê wezîr kiriye ji bo xatirê ku mafê xwe di xutba zimanê kurdî de vegerînê. Û eva taban weke dibêje dibê ji min re jî bi seraheten wî bi xwe ji min re jî got. Ya çarem Seydayê Mela Evdile mêr bû. Mêr bû û ew mêrbûna wî nakê ew dixiste weke dibêje di cihna de metirsî hebû. Yek ji wan nakê ew çûna wî nakê cem wekîlê wezaretê. Bi rastî ev tiştekî weke dibêje dibê hesabê wê nedikir. Seydayê Mela eger ne mêr bana neçû şoreşa Seydayê Berzanî de kar nedikir. Dev ji melatiyê berda, dev ji xwendinê berda, dev ji çiyê berda çû şoreşê. Ew mêrbûna wî yekê hişt ku Mela Mistefayê Berzanî wî hilbijêrê ku bibê qadiyê pêşmerge. Qadiyê qadiyê xelkên normal û adî tirsê. Û xelk lê nabê. Çilo ê pêşmerge. Belê doktor. Çilo ê Belê doktor dest xweş bê ew pirsekî min jî heye di wî warî de em ê li hev vegerin destê te sax bê. Min li vir dixwazim spasiyek taybet bo nivîskarê me yê hêja Îbrahîm Yusuf destê wî sax bê sê berhemên Seyda hatine çapkirin. Yek ji wan berhema bi navê diyalogek bi Serokê Şoreşa Berzanî re ew jî hevbeş diyalog bû. Mamosta Îbrahîm Yusuf destê wî sax bê me dixwest ew jî ji me re bê lê mixabin ew nebû. Mamosta Mihemed Can ez ê bal bi te vebê. Seydayê wek Doktor Ala jî gotî Seydayê Abdullah bîr û bawerî bi Berzanî û herweha bi şoreşa wî dihate. Ji bo vê yekê jî çûbû Başûrê Kurdistanê û têkilî tevlî şoreşê bûbû. Çîrokin ez ne şaş bim çîrokin wî jî bi Seydayê Berzanî re hene û ew çîrok bûn serpêhatî bûn. Eger hûn karibin li ser wê demê hinekî ji me re biaxivin bê zehmetî fermo. Dengê te girtiye mamoste Mihemed Can. Bavê min rehma Xwedê lê bê cî behişt bê dema li Başûrê Kurdistanê bû digel şoreşa Barzanî beş bû. Yani gelek bi rastî astengî jî di wê demê de gelek jê re çêdibûn. Yek jê dema Hate şoreşê navê wan yek ji wan kesên ku sêdaredan li ser wî hate kirin ji aliyê rejîma Be's rejîma Seddam Husên. Yani di wê demê de navê wî hat wek ev kesên ku ka bi çi rengî navê wan gihiştî wan yek ji wan kesên ku sêdaredan li ser wî hate kirin û navê wan hate belavkirin di cerîdakê de. Hem jî Di mesela li gundê Gozgiranê em bêjin weke çîrokekê sivik em ji wir bêjin. Digot eger dema ez nêzîkî malê bûm got me dît du kamyonên leşkerên Be'siyan hatin nêzîkî mala me got min nas kir û berê xwe dane aliyê me ve. Ew wextî di wê dema got navê wî hatibû belavkirin ser bê sêdaredan. Filvê de çawa kir got min berê xwe da mizgeftê, mizgefta Gozgiranê, bayê min li wê derê melayê gund bû jî. Got min berê xwe da mizgeftê got rabû ê zabit ê hevs ê ku dibêje serekên leşker got hatin li dergehê mizgeftê xistin got ma tu îmamê mizgeftê îmamê gundî got min jê re got belê. Got rabû ji me re got ka çima tu nimêj nakî got min jê re got heta muezzin Ê got bang dike amade bibe em ê nimêja xwe bikin. Got ê muezzin jî reviya piştî dît tirs pêr çêbû ew leşker dora mizgeftê girtibûn rabû xwe da alîkî. Kî li camiyê de ma du kes tenê man û bavê min jî li gel wa bû. Got nîzêkî zêdeyî 20 cara her carê li derî dixist got ecele bike mala li mêja xwe xelas kir. Got rabû min ji wan re got min got ez ê hema em civat hazir bibe em ê nimêja xwe bikin. Got rabû min hinek selawat û silav ser pêxemberê Xwedê kirin silavê Xwedê lê bin û min hinek qesîde jî gotin ser mesela a Hedremî. Got rabû min behs kir got piştre ku min dît ew leşker winda bûn yanî hew xuya kirin. Got piştre rabû ez çûm ketime şikeftekî de nêzîkî Gozgiranê û di roja dî de jî neweled nifsê rojê de got teyarakê ew balefirekê Be'siyan got hate qumbelak napalm avête Gozgiran. Got piştî wê jî bi rojekê got hatin pirsa min jî kirin got lê min nedîtin ez çûbûm aliyê şikeftê de min xwe veşartibû di hundirê şikeftê de. Hem jî digel Barzaniyê Nemir de yani gelek bi rastî çîrokên ji me re digotin gelek yani yek ji wan çîrokên wî got em li serê çiyayê Hemrîn bûn. Ku Barzaniyê Nemir bi dorbînê leşkerê Saddam wek dibêje çavdêrî dikir. Ku me dît ji nişka vê balefir wek dibêje xuya dikê cîvî nas kir ku rabû qumbele avêtin wê derê ku me dît hemî ew der bû duxan û dûman. Û heya em jî pêşmerge û hevalên me me hemiya jî em gelekî ecêmayî man me got ka ev Barzanî çi pê hat? Yanî duxan çêbû ew jî hew xuya kir. Û piştre ku me dît piştî çend kêrîkekê me dît ji hundirê duxanê derket. Ji nav wê duxana ha nav wê dûmana hanê ku derket û wilo girnijînek da û me jê re got Serok Barzanî tiştek te nehat balafirê Saddam ti tesîr te nekirin û ew xwedayê ev can dayî min kes nikare vî canî bibe ji bilî wî pê min. Yani ev jek wa çîrokên ku bavê min behs dikir. A dijî ku carekê min helbestek li pêşiya wî bû civat jî hemî hazir bûn ji pêşmerge û hevalên Barzanî. Werawim jê re got Barzanî babê Kurda, ala xebat te hilda, peyman bi xwîne merda, rêka te me neberda. Gelek çîrok im rastî eger em behs bikin gelek demekî dirêj jê re divê. Hem jî pirtûkek jî li ser zincîra Barzaniyan ser silsîle û neseba wan jî çêkirî hemî helbestê di sala 1985 de me çap kirin li çapxana Komîdas li Qamişlo û çapa duwemîn ew jî yek ji wesêtên wî bû berî wefata wî ji min re got û eger derfet çêbibê pirtûka Zincîra Barzaniyan çapekî dî lê bike. Rabû min ew pirtûk Xwedê Teala ji me re pêk anî û diriya Seydayê Fehîm Abdullah Hemo û Seydayê Xalid Ehmed li Duhokê alîkariya me kirin û 1000 nusxe jî hate çapkirin. Ne şaş bim yekemîn çap ez bêm belkî di dezgeha Sema de hat çapkirin. Mamosta zanê çawa ye ev a pirtûka Zincîra Barzaniyan li çapxana Komîdas li Qamişlo di sala 1985 de bû. Lê a Hiwar Meaqadî Thewret el Barzanî taban ev pirtûka Zincîra Barzanî ava li Duhokê hatî çapkirin di sala 2012 de. A Seydayê Îbrahîm Yusuf Hiwar Meaqadî Thewret el Barzanî taban nusxê wê jî teqrîben nemane ev nusxa cem me mayî weke erşîv ev sala 2009 de alîkariya dezgeha Sema Kurd û mamoste Arif Ramadan hate çapkirin li Îmarat. Piştre Mewlûda Peyam ew jî li Yekîtiya Zanayên Olî li Kurdistanê hate çapkirin. Mewlûda Peyam bi xetê wek dibêje behdînî ye. Hem jî me dixwest û Kurdiya Latînî jî em çêkin lê derfet çênebû. Hêvîdarim di pêşe rojê de ez spasiya te dikim. Em ê bal bi mamosta Abdurrahîm Meqsûd ve biçin. Hûn li ser wek ez dizanim hûn li ser teknolojiya nûjen dixebitin mamoste û herweha hûn endamê zanyarên olî yê Başûrê Kurdistanê ne û herweha jî hûn rêvebiriyê rêveberê Zangoya Atlanta ya Amerîkî ne hem li li Sûriyê û hem jî li Iraqê. Û her wexta wek kesek nêzîk ji Seydayê Adlê Xerzî re ew sê berhem ê wî tenê hatine mixabin heta îro roj çapkirin û gelek berhemê wî mana ê gohîna nehatine ew kirin. Dica gelo derfet nebû nîne hûn karibin van berhema çap bikin. Heger wek dezgeh bê, wek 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 yekîtiya zanyarên olî belê fermo. Dengê te nayê deng. Dengê te girtiye mamosta. Deng vebû? Deng heye? Belê fermo. Belê fermo fermo. Belê. Mamoste me gelekî hewl daye ser vê yani ser mesela çapkirina kitêbê Seyda. Taban kitêbê Seyda bêtir hemil cem kurê Seyda cem mamosta Hemed Can e. Yani em jî alê xwe ve em hewlê xwe didin, em muhawele dikin, em ji camêrna re behsê dikin, hinek û bêjî çapxana jî em behsê dikin. Camêr re bes heta niha û bêjî kesê xwe bide ber nîn yanî nîne. Ji ber mesarîf bi rastî jêr divên ev em xwe em nikarin vî tişî bikin. Bes wek bêjî çend berhemî derketin camêr na xwedan ber bes yanî Hêvin pertûkên seyda hene hêjane bên tab yanî çapkirin. Yanî wek meselen pertûka seydayek jê dîwana Memozîn yanî ew xwe ser Memozîn çêkirî. Ew jî bi şi'r e. Behsa ew esrarê esrarê qediya Kurdî de bi çîroka Memozînê de seyda xistiye. Ha bêtirî xelkê meselen kitêba Şeyh Ehmed Xanî dixwînîn Ker û çîrokeke eşqê navbera kurok û keçekê de. Bêtirî xelkê vê vê tiştî lê temaşe dikin. Heta ew kesê dibêje mesela tiştê siyasî jî tê de bawer ke ew esrarê kûr û dûr tê de dernaxî. Yani ev kesên ev ê siyasetmedar in, ev ê gi tişta jê fêm dikin. Bes seyda gelek ew nuqtê tiştê veşartî di di Memozînê de meselen Seyda gelekî behsê dikir. Yanî bi kurtî meselen dibê Memo miletê Kurd e. Zîn, Zîn dibê jî, jîne azadiyê. Memo miletê Kurd e. Jîne bi mana Memo aşiqê Zînê yî. Yanî Kurd aşiqê aşiqê heyatê ne, aşiqê azadî û hurriyetê ne. Meselen teşbîh danî. Digo, digo ev di qediya Kurdî heta çareser bibe, hel bibe, çar bira jêr divê. Di çîroka Memozînê de wadih e. Meselen dibê yek jê birayê Tacidîn e. Tacidîn taca dîn û uleman. Divê ê bi qediya Kurdî re rabe û dîfaa wê bike, divê ulemayê diyanetê bi. Alimê ê ge bi rastî dîn fêm kiribin û û nas kiribin diyanet yek ji wana yê xelaskirina millet ji bindestiyê wek ayeta pîroz dibêje بمعنى الآية يقول إن أرسلنا موسى إلى قومه أن أخرج قومك من الظلمات إن أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور. أوقع معجزات رب العالمين داي نبي موسى قوتي هر چبك قوتي أخرج قومك من الظلمات إلى النور. هر ملتي خوش طارتي خلاص. طارتي جاهلیت به نزانینه به هەگەر عیبادەتا ئینسانا بێ لە ئەسناما بێ وە لە فکری غەڵەت بێ وتی هەر ملەتی خۆ خەلاس بێ. جە سەیداژی سەر vê نقطەیە گوت تاجدین vir یعنی عولەمان. یادی تر گو براکی وی هەیە عارفە. عارف زانەبوون بمعنى ملت معرفە ژێر لازمە زانەبوون ژێر دبێ. براکی وی دیتر ناوی چەکۆی چەکۆ چەک سیلاحە و divê millet milletê Kurd sîlahê wî hebe, quweta wî hebe, ceyşa wî hebe, heta karibe bi bigê heqê xwe, bigê mafê xwe, bigê zînê, bigê dewleta xwe Kurdî. Go birakî dî heyî Hesen e, dibêjim mesela dibêje nîzam e, qanûn e, bi mana milletê Kurd vê fewda ji heyata wî de tune be. Hemî karê wî rêxistin be, nîzamî be, yanî vê kurtî evaya mesela şirovet kir. Ev tiştekî ne hindik vaya. Gava mesela kitêbekî wisa bê çapkirin û bê şirovekirin mesela fêda wê gelekî. Ya dî ti jî mesela kitêba Gulistan Se'dî Şîrazî Seyda bi xwe jî a Farisî jî min re şerh kiriye ji xwe dersê da me û hem ya wî wergirandî bi Kurdî em ew jî şerh kir ji me re. Seyda meselen ew kitêb kiriye Kurdî heme hikmetin, heme ibretin, qisetin yanî gelek fêda wê heye. Kelîl û Dimne ye tercümandiye û kitêbên dîtir beşekî tefsîra Qur'ana pîroz jî ez gel bûm. Yanî ez gel bûm yanî me Suret el-Beqara hema me nêzîk ba me xelas kiriba ew tenê yanî piştre Seyda wefat kir. Ez Seyda rûniştim got Seyda em dixwazin tefsîrekê çê bikin bi Kurdî û her ayetekî em em bixwînin em jê îstîfade bikin. Ka el-ibra jê çi ye? Ka em çi îstîfade ji vê ayetê bikin xasen em ji qediya xwe em çi îstîfade bikin? Her ayetek me xelas kir ev seyda me gelekî munaqeşe me ser dikir û me nivîsan yanî me Suret el-Beqara temam nebû hema ew tenê me nivîsan. İca derfet çêbe inşallah ew jî em tebe bi inşallah. Ew bêjê ser alê kitêba em hêvî dikin. Camêrên, kesên halxweş ew jî alîkar bin me re mesele em karibin bêje van pertûkê wîna belav bikin. Seyda mesela Seyda karî bi erebî jî çêkiriba. Lê bi kurdî çêkirî bi bi latînî nivîsandiye. Alîkar ba wî yani di wextekê Seyda nivîsand wextekî gelekî zehmet. Yani ji min got Got Gulistan Se'dî Şîrazî got gava min tercima dî wî wê demê li başûrê Kurdistanê bû. Li wê derê yanî got min bi zehmetî ser alekat bê û bi metirsiyê de got piştî re piştî re min ew kitêbê xwe xistin binê erdê de veşartî û piştî re penaber wî ji wir jî derketiye. Careka de careka dîtir jî Seyda wextê hat Rojavayê Kurdistanê careka dîtir bi alikat bê anî û dîsa nivîsandî û hem tirs bû yanî alikat bê wextî ne wek niha wela hesanî bûye wek bêje laptop komputer gelek sehl be wî wextî gelek zehmet bû. Seyda nivîsan û zehmetî gelekê dî min dî yanî bi latînî çawa nivîsan yanî em qedrê Wê te'ba wîna wê zehmetiya wîna em em jî karib bibînin em jî karibin pertûkê wîna belav bikin. Jayê me yê min bixwe jî ke îdafe wek bêjî ser ya çika seyda yê min bixwe wextê min geşepeydana mirovî şolê tenmiyê beşeriyê wextê min dixwend me dewrat xwe vetkirin NLP me dewrat jî xwtê me xelas kirin dewra dûmahîkê çi ji mer tê xwestin meşrûeke meşrûê nemzece jê bijin divê tu kesayetiyekî hilbijêri û tu tehlîla şexsiya wî bike ji alê cesedî û nefsî û îlaxirî û tê bi wêna heta mirov kare şehada xwe bistîniya di NLP de. Me min çi kir? Me meşrû'ê xwe min ser Seyda me me cahiz kir. Ez bekî heta deh roja Seyda ve mame. Me tehlîla şexsiya wî kirî ji alî. Belê ez dibêm hinekî deng ji cemkekê Abdurrehîm çû. Em ê pirsgirêkin ew teknîkî li bal hene. Em ê bal bi bi helbestvan Simkoş Botanî ve biçin Simkoşkekî. Ez nezan dengê me dike ya nû mikrofona xwe Belê. dixwazim ji birayê xwe re bêjim yanî ji bo eger ew rexne nin hinin yanî em hemû îşev li vir in em jî û tu jî û herwiha doktor jî ji ber ku wek wefadarîkê em ji seydayê xwe re wan çi jî jê re bikin em ê her deyndar bin ji bo wê yekê em hewl didin hemû bi hev re û bi taybet yekîtiya nivîskaran bi taybet yanî tiştên jê tê dubare xelkê xwe de ew dike. Pirsek min heye dubare we de wek helbestvan hûn hûn berhemên seydayê Abdullah hûn çawa dinirxînin? Yanî berhem ewî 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 helbest nivîsandibûn, çîrok nivîsandibûn û riger kiribûn bi taybet wek helbestvan ez dixwazim helbestên wî hûn çawa dinirxînin? Fermo. Mamosta ê min bi rastî ez tevlî hewa bîm vê êvarê min xwest ez wekû têbînîkî wekû rexnekî li xwe bigirim pêşî ne li hewe yanî nizanim heger rexne ne qebîl bê ji ber ez bizanim ino rexne ne qebîl e ji bo ez neaxivim bes heger rexne qebîl e ji ber em karibin ji xwe re li pêşiya xwe binêrin pêşiya xwe ronî bikin feydê ji va rexnê xwe bibînin ez ê biaxivim. Min axaftina min jî yanî min min rexne kir min got çima nê meselen me heta niha me nekariye em mafê rewşenbîrê xwe bidinê de. Taban ez nehatime ez helbestê seyda bixwînim an helbestê seyda bêjim we hene ji min zîrektir mamosta. Bes izna te hebê. Izna te hebê. Vir tenê ew xelk xelk taybet heye duwê duwê mijara niha hûn ser diaxivin em ê bi tevayî em tev paş re em ê bi hev re ser wê xelê deng bikin rexne singava Feraha tu bi xwe yek ji wan kesî yanî got yekîtiyê lê ez min mebesta min ew bû yanî em îşev şev jî lev gihane hev ji ber ku bi rastî Seyda li cem me nebuhaba û em zaten me ev şev çê nedikir yanî kêmayê me dubare û zanyarê me طبعا pirsgirêkek diye belê. Mamosta طبعا destê te xweş yanî ez nehatime ez nehatime ez rexnê bigirim. Ez ewilî li xwe digirim yanî. Çi manê meselen em wekû nivîskar çi manê em nikarin meselen bîranînê rewşenbîrê xwe ser saxiya wa xizmeta wa nekin yanî. Çi manê piştî wefat dikin nûka em li wa digerin yanî. Ev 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 e pirsa min yanî. Çi manê meselen em ê nekaribin rêzê rewşenbîrê xwe bigirin piştî wefat dikirin nûka heta malbatên wa bi me re biaxivin ino ve îro bîranîna bavê min e an piştî isbuekî bîranîna bavê min e nûka em ê werin wa bîra xwe bînin. Yekî weke meselen taban seyda û xeynî seyda jî yanî. Mamoste bi rehe kul û biratî ez ji te re bêjim ji ber ku te ser vê xelê ew kir taybet di vê şevwêrka yanî bîranîna Seyda de ne ew li me gerehan behwer ba ewa Doktor Elaedîn e berî mehekê min bi xwe hewte û min name jê re şiyandin ji ber ku mamosta Mihemed Can min têkiliyên pê re nebûn min jê xwest min got eger derfet hebe em ê pir kêfxweş bin wek Yekîtiya Nivîskara em şevek wisa li derxin. Em bi dûva û ne kêmayî xelkên me ne zanyarên me ne em ê em li wan xwedî naderkevin kesek naderkeve. Car dî ez hêvî dikim ber bi wê pirsa min ji birayê xwe kiriye yanî di warên helbestê Seyda de wek helbestan tu çi dinerxînî? Bê zehmetî. Gelekî tê yani taban ez kêfxweş dibim yani. Ez kêfxweş dibim ku em gom em bi yek rihî bi yek canî ku em karibin xizmeta rewşenbîrê xwe bikin. Lê mixabin meselen ez ji te re mîsalekî bînim lo mane ez ewilî behsa xwe bikim ez ê behsa xwe bikim çimanê bîr Mamosta deng mixabin dengê te tê birîn dengê te hat tê birîn û her wiha ji pirsa min jî hinekî tu direvê ez nizanim yanî eger tu bixwazî xalî cuda hebin em ê cuda ji te re. Mamosta ez ne ji pirsa te direvim tu ji pirsa min direvî em ez dibêjim ez dibêjim ya Seyda hijdeyê heyvê ye. Tu dengê min dikî? Deng min tê hewe. Dengê we dikim, fermo. Baş e. Baş e, ez dibêjime te bîranîna Seyda hijdeyê heyvê bî. Çima me hişt heta bimînî 22yê heyvê? Çima me Baş e, deng deng tê birîn ez heger mebesta te pirsa te giyaştibim yek jî di me nexwest di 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 ejdehê mehê de çêbikin ji ber ku ew zaten ew ew bîranîna ew yobîlê û çi jêr dibêjin hinekî di warê ordarî de ev pirsgirêkek ew e heger tu bersiva min nedê ez ê biçim bal yekî dî. Wallahi mamosta ez nehatime bersiva te an helbestî seyda bixwînim. Tişta tişta Doktor Alaeddîn dayî hewa û tişta mamosta Mihemed Meqsûd Dê baş e dest ji ber ku Dest xweş mamosta dest xweş. Ez ê bal bi em lêborînê dixwazin temaşevanên hêja carna wesa jî çêdibe. Doktor Alaeddîn Cengo. Seyda yani em pirs em ê nêzîk wê pirsê bikin Seydayê me helbest nivîsandibûn, dîrok nivîsandibû û herwiha werger jî kiribû. Lê ew bi tevayî berhemên wî bi şêwayekî klasîk bûn. Heger bi şêwazek û zimanekî nûjen binivîsanda wê bêhtir hatibe xwendin û belavkirin. Hûn vê mijarê de çi dibêjin? Fermoke. Ez bêm deng li cem te girtiye doktor. Doktor belê fermo. Tamam rast bû. Dengê cem girtî bû belê. Dengê bi tê ha. Belê fermo ke. Bi rastî Seyda Seydayê Seydayê me û Şêxê mî Delal rehma Xwedê lê bê Xwe Teala yê efû kê Mela Abdullah weke dibêje dibê tişte wî hebûn her weke dibêje dibê nûjen bû nû bû weke dibêje tişte wî hebûn rihê rihê weke dibêje dibê jiyana nû û berdewamî pê re hebû Seydayê min zimana zanî bû zimanê erebî zanî bû zimanê kurdî zanî bû zimanê farsî zanî bû û ez bi heme hinekî bi zimanê tirkî jî zanî bû Yani eve hene ev yek ya di duem Seydayê mî Mela Ebdulê Mela Reşîd tiştekî cem wî hebû cem geleka ji me ê îro em kurê vê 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 dema xwe li cem me meselen peyde nabê. Weke dê bixabin. Û Seydayê Mela Abdullah Mela Reşîd reya xêrî xwe jî qebûl dikir. Yani weke dibêje nêrîna ê muqabilî wî çi bê jî qebûl dikir. Seydayê Mela Abdullah Mela Reşîd ser mezhebê Şafiî bû. Belê arayê mezahibê dî jî qebûl dikir. Seydayê Mela Reşîd insanekî sofî bû lê ew kesê dibê reya xeyrî xwe wek reya ew nêrîna dî ya weke dibêje dibê beramberî sofiya reya selefiya qebûl kir hevalî wî na dostî wî nake ji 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 kesê weke dibê nasraw ew kesê weke dibêje dibê binav û deng ji ulemayê selefiya weke Hemdî Ebdulmecîdî Selefî weke Şêx Meşûq el Xeznewî ê got weke dibêje dibê degelekî bi tesewufê re dima yani ev qet şehenakê Seyda weke dibêje dibê muasir bû lê belê tiştek hebû eno Seyda li ser rêçika dibistana klasîkî çû tişkî tebîî bû. Xwendina wî nake ji piçûkayî ve heta weke dibê mezin bû li ber destê ulema ew ulemayê kevin xwend weke dibêje dibê di şerîetê de li gor medresa klasîkî çû medresa wî ya fiqe hebû kitêbê rêzê bûn weke dibê medreseke akademî nevekir ser wê nake me. Di do weke dibê di aliyê şi'r de klasîk bû tişkî tebîî ye weke dibêje weke ser birayê me Mihemed Ebdurehîm weke dibêje dibê da xuyakirin Seydayê Mela Ebdulrehman Reşîd muteethir bû bi Melayê Cezerî muteethir bû bi Ehmedê Xanê ev ê kevin ê nû dostaniya wî hevaltiya wî nake Seydayê Cigerxwîn re hebû dostaniya wî hevaltiya wî nêzîk bi Seydayê Mela Ehmedê Palo re hebû bi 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 Seydayê Emerê Elê re hebû Bavê kak Simko yani medresa klasîkî seyda di nav de weke di nav de dijî. Fetabîî inu weke dibêje dibê weke dibêje dibê klasîk bê. Lê belê tiştek heye. Inu wala eger bi weke dibê weke dibê ew bi nûjen re bane yan bi weke dibê hedasetê re bane yan bi bi nûbûnê re bane wê alem pê hesabane bêhtir wê alem weke dibê davana pey bêhtir ê min biraya min ne ne ew sebeba ku inu de wilo meşhûr nebû. Sebeba ne du tiştê weke dibê gelekî giring in. Yek jê seyda hat mijûlkirdin di warê şerîetê de. Di warê şerîetê de seydayê Mela Ebdilê Mela Reşîd weke dibê hate naskirin di xidmeta şerîetê de û di xidmeta xelkê de di derxistina fetwayê de fetwa şerîetê de û ew fetwa xiste bin xizmeta miletê xwe de. Ev yek. Û pê hate naskirin bêhtir ku were naskirin ino wela helbestvana yan insanekî weke dibê muerrixe yan mêjûyê de dinivîsênê bêhtir hate naskirin. Ya di dua û ev hej ya giring e û ez jî dengê xwe dikêrime dengê birakê xwe yê Simkom ino qusûra ew muesesat û dezgehên fermî ê resmî ji ehzabê siyasî ji ji dezgehên zanînî ku ino ew li va kesa bigerin û ew kesin wer bikevin bir xidmeta wa de dema wa nake demeke ew tişt ber destê wa nake nebûn dikarîbûn bikin her tiştî ji bo xatirê wilo sebeba klasîk hate mijûlgirtin weke dibêje ew bû ne sebeba wê bû ew bû ku alim pê nehsam belê belê doktor dest xweş ez ê ew xelek min kekê Simko re jî got ew xelek cuda bû me dixwest em ser bisekinin lê mixabin hinek çîrok li nav hev xistin. Mamosta Mihemed Can em bên bal bi te ve. Ne şaş bim yekemîn xelata Şêx Meşûq dilovaniya Xwedê lê wê bavê te wergirtibû û herwiha ez dibêm belê herwiha ez bêm we jî xelatek çêkiribû bi navê Seydayê Evdila. Hinekî tu dikarî ser vê ew ê ji min re ew bikî ji kerema xwe. Xwedî a xelata Şêx Meşûq ew di wê demê de ji bavê min re hat û hem jî xelatek ji aliyê Sema Kurd vê di wê demê de Seydayê Mela Ebdurezaq ji cihî behişt bê ew û Seydayê Ibrahîm Yusuf ev her du jî wê derê hazir bûn ew xelata Sema Kurd danînê. Lê bi rastî mesela xelata Seydayê Mela Ebdullah me hêj çênekirî bi rastî ev xelat. Pêşerojê de yanî ku dibêje armancek me wisa heye ku wek xelatekî em çêkin ji bo kesên zana, kesên ku kar kirine, xebat kirine, nexasim di aliyê. Olî vê ji aliyê mesela em bêjin ji aliyê netewayetiyê vê ji aliyê rewşenbîrî vê ji aliyê ku çi kesekî ku kar û xebat kiribê ê ku çûbin jî dilovaniya Xwedê li wan ê sax jî em karibin wan xelat bikin pêşerojê de mijarek me yî taybet jî eger Xweda hez bike wê ser vê yekê hene. Eger derfet eger derfet hebe jî mamosta em ê hene pirsê me dî hene fermo belê. Belê belê em ê helbestekî wî jî bêjin ji ber bavê min pirtûkên wî bêtirê wan helbest bûn yanî bêtirê pirtûkên wî bi rengekî helbest çêkirî. Ji bo vê belê. Şevên tarî bikin ronî kudo laba dinê ronî. Du cergan hêlkirin agir, zeman zanîn divê dagir. Mîjoya xwe bidin zanîn û mafên xwe bidin nasîn. Û xorta xurt bikin hişyar bizanînê bizor derkar. Bi destûra we ez bêjim di bersiv da ne ez gêjim. Ne pendî bo we ronîkim kul û derdan diyarîkim. Ne yekitî em kirin pêlav, ji dijmin ra dikin lavlav. Yekîtî xême serbestî, ne yekitî dev ji me bestî. Divê zanîn, divê ronî, jin û mêr tev bibin ronî, di her rengî bikin xwendin ji nezanînê hemî berdin. Dest xweş bin. Dest xweş bê mamosta Abdurrahîm Meqsûd. Seydayê Abdullah hinek gotinê wî hebûn tûj û dijwar di bwara wan kesên em jê peya ew kesên peya ê xwefiroş bi giranî li ser wan disekinî gelo mebesta wê yekê çi bû û Yani ew bi erebî jê re dibêjin ew kesên muxbir. Belê fermo. Ha ey ew ew Belê belê fermo. Ew seyda gelekî Belê. Ew gelekî seyda li wa li wa şidan bi rastî. Fetrekê rehmetê seyda hengî ev ev ê necamêr teqarî ra ew bêje Hingî tê de hildan Seyda Aciz û ji cakê di xutbê digot, got min e ew kesên bêbextiya li me dikin em wana nas dikin. Eger heger ji devî karê xwe bernedin em ê wana di nava xutbê em ê wan bi nav bikin. Ja bêtirî xwe baz dabûn. Bêtirî em hatin. Ji heta cara digot hey mixbir, navê te mixbir, mixbir, mixê te birine. Te me xwe biriyê, te mejiyê xwe biriyê, te mejiyê xwe firotî dijmina, çima tu wilo bi serê xwe dikî ji bo xatirê çend perena. Te cara wisa ev gotinê anê digot, digo ya carna aciz bû digo em em çawa bikin wek bêje her malekî her malekî ez çi bêjin merafiq hene ez ji we cê destavê hene go go her malekî wisa go çawa ku ev jî ev em xême jî ji wan nefsa wan hemî wextî de vê wisa hene ve seyda gelekî dijatiya wa dikir heta di di çîrokê xwe de di fitwê xwe de behsa va diçar yani çîrok seyda hey gelekî xweş e carekê hinek mala dovîna kom bûn sualekî şerî jê got seyda meselen golekî avê Heşî we ew bêje say jê vedixwe û faz jê vedixwe û av kêmî quleteyne. Yani kêmî ew bêje 12 tenekay. Ka hukmê çawa ye wexta say devê xwe bavêjê û yani devê xwe bavêjê dibê ew av necis dibi ya na. Ev siwalekî şer'î seyda kir, seyda cewaba wa siyasetê bersefa wa da. Go go çi qey heşyo bêje çi qey heywanatê xirab û nebaş hene go ev say ji hemiya xerabtir e. Go çima xerabtir e? Go ji ber dijminê qewmê xwe ye. Dijminê qewmê xwe ye û melaqiyê dike. Go meselen ji bo xatirê nanekî, ji bo xatirê xwarinekî dibe harisê dibe harisê xelkê. Û xwe ji dev azadiya xwe û huriyeta xwe berdide. Û gavek ji miletê wî na, yani behsa sey dike. Ku gava tê nêzîkî dibe, heşwe dengê xwe lê bilind dike û lê vedigerîne û dijatiya wî dike. Çima? Ji bo xatirê nanekî. Dibêje ev heywanê hanê ji ber azadiya xwe berdaye û ji dev kerameta xwe berdaye û ji ber dijminaya qewmê xwe dike û di dijminaya vê mihtel wek bêje dijmina bûye hevalê wana dibê heger nuqtekî ji devîna nuqtekî ji devîna bikeve golekî ji avê zêdî qulet be zêdî 12 teneka be her wê necaset be. Ku çima ji ber bê ji ber kesekî kesekî çawa ye xwe firotî ye dijmin e û xwe xizmeta miletê xwe nake. Rabû ew bêje yanî cewabekî dawa da xuyakirin bi got Seyda got me siwalekî şer'î te kir cewabekî siyasî te cewaba me da. Got ferq nake hemî wek hevdû ye. Ve Seyda ew bêje heta di fetawiyê xwe de heta di civînê xwe de yanî ser vê nuqtê gelekî terkîz dikir ji mala re ba şêxa ba ji partiya re ba ev nuqta hene gelekî ji war digot yanî digot xilasê bikin xwe nefiroşin milet xwe nefiroşin dijmin ji bo xatir menasiba û kursiya û pera yanî gelek ser vê nuqtê direkizan yanî ji me re nimûne danî çawa ev deselat ev rejîm cihê hukm li Kurda dikin, çawa meşayîxa dixapînin, çawa ehzaba dixapînin, xelkê ji rê dibin, heger meselen heger xiraa madî be, heger diriya vîdyo hebe meselen çawa tişta ser wa tescîl dikin, wana dikin xulamê xwe ya ew kesê insanê zeîf in meselen çawa razî dibe bi meaşê dijmin û dijê miletê xwe radibe. Mesela gelekî û bêje êrîşî wana dikir bi hemî rengan. Belê dest xweş bê. Namekî ji mamosta Ibrahim Yusuf ew jî wek wek pêşne wek wek ronahîkî li ser ew ê dibê bi zimanên erebî nivîsandiya dibêje ena min ez bêm hûn hemû jî di erebî digihin û أنا من اتصلت بكاك محمد جان مرة يا ماموستا محمد جان كوري السيدة ما هجاية لإحياء ذكرى السيدة منذ أشهر ونسقت معه لحظة بلحظة. نحن من تواصلنا مع سما لتكريمه ونحن من منحناه جائزة الشهيد معشوق وعضوية ماف وتكريمها. نحن كاتحاد وقفنا معه وننسق مع أسرته من خلال بعض أفراد أسرته. الاتحاد أول من يكرم الأحياء والراحلين، لكن أحيانا ننتظر موافقات سويهم، كما إن بعضهم يريد إحياء الذكرى السنوية للكاتب الراحل ولا يهتم بأحد. بأحد وكتاب السيدة سبب لي إحراجا، وأهديت السيدة ربع حصتي من الكتب عن طريق سرياس فرمان والقصة طويلة. دست خوش ماموستا إبراهيم رئيس السلاف جتا وكذا ترجي نامك ديجي هي ام ليبورين تخوازن ام سپاسیا چ کسین گنامج مرشیان دیوم نگهرشتن بخوینن. نامك دي هي دبي انا زرت الشيخ عبد الله ملا رشيد خرزي رحمه الله، رأيت كتاب زند دافستا على الرف بجانب القرآن، فقلت له أليس حرام أن تضع زندافستا إلى جانب القرآن؟ قال أليس هذا كتاب الله أيضا؟ فقلت يقال بأنها من تأريف الفلسفة، فقال أنا أؤمن بأنها كتاب الله إلى أن يثبت العكس. دست خوش ماموستا بلال عتي. أم بال ب هدي هدي أم بال بداوية خلقا خو بتشن دست مجوانة بو پرسگرک هبون أم نچارن أم خلقا خو بداوي بکن دمن چوی سردلووانیا خوشی از بجم نشا شجارنا مرول خو بگری رخننا خو بکی ادبیم او کسین به مراسم جنازتي وی رجدر كتبون كيم بون اللي قد نمانا خو او سيدا دليمه ديا سيدا كتيا ديروكا مدا سيدا وي بميني هر هر دمجي ملتي كردا هريكي اگر هناك بخوازن تشتي بكن دكتورة مشتا محمد جان ماموستا مقصود وامي خلقا خو بكن فرمو فرمو. بله اول شيء اب دست كده ودوماهي كده ام سپاسیا و گلک کیت کن سر ساکنا في بير آینه وبراستي وكا ماموستا ابراهيم اليوسف نقبامه ده دان استادن هبو سرفيك او براستي اف. Mesela bîrayîna vê saxkirinê ji me re behs kir û me li gel hev jî me danûstandin jî kir û di mesela bîranîna salane weke teqlîdek nav miletê me de çêkirin, bavê min dilovaniya Xwedê li ser bin digot ev bîranîna senewî ya a salane ne gelkî caiz e di mesela şer'î de, ji ber vê yekê me di wextê wê de me çênekir. A duwemîn jî bi rastî pirtûka Ustaz Îbrahîm El Yûsif A Hîwar Maqalî Sewrat El Barzanî kitêbekî gelekî xweşik bû û nav û dengê wê di her derî derket. Ê min ke baweriya me de ne kêmanî ke ji Îbrahîm El Yûsif ya em bêjin îhracek jêr çêbûyî. Ez mesela wê vê yekê ez nizanim lê ez zanim nav û dengê vê kitêbê di her welatî de derket û serfirazî ku serbilindayîk bû ji Staz Îbrahîm El Yûsif û ji me tevar. Û hem jî em ez ê helbestekê dawî de jî ez ê bêjim ser vê yekê ser vê munasebê ew jî helbesta bavê min e. Dibêje heya sax bim bidoz rabim ji bo Kurda fida kar bim eger bimirim di gorê de bi Kurdî peyv dikim tê de. Ji miriyan re bibim rabin ji vê xewna giran rabin herin cenga sitemkaran di Kurdistan digel jaran. Ji babê Kurd me Barzanî li pey wî ko em rêzanî û gelek spas ji we tevarê hêvî hêviya me serkeftin ji kanala we Peyv TV ku peyva rastiyê bê peyva alîkariyê bê pêv peyva maf û dengê gelê Kurd. Spas destê we sax bê û em em gerkê me yî hebin em li xwe divegerin rexne jî li cem me singa me hemû bi tevayî feraha ez ê xelekê bi carekî tê gotin dibêjin bi di ji hunermendê hêja Aram Dîkran pirsîbûn gotibûn gelo ma tu dixwazî Kurd bê yan yan jî Ermen bê dibê Aram Dikran li wan vegerandiye gotiye tanya saxim ez dixwazim Ermen bim û gezmirim jî ez dixwazim Kurd bim ji ber ku Ermen qedr û qîmetê xelkê xwe sax digirin Kurd jî piştî ge dimirin nûka qedrê ew ê digirin. Hêvîdar im ev bê guhertin. Gotinek dawî mamosta Doktor Ala û mamosta Abdurrahîm Meqsûd û em ê xeleka xwe bi dawî kin. Mikrofona te girtiye Doktor Ala. Afu. Doktor Ala. Deng. Deng hat. Fermo. Bi rastî ez spasiya we dikim ser vê weke vê vê xeleka hene û heqê seyda îro negihaye de gelekî bi rastî ez ez bêjim û ez bi hema ku em du heleqe sê heleqe dî çêkin em heleqê seyda heqê ne nadinê de lê belê me dixwest ku felen ger mecal hebe ne bes nema bes em ê bilo bi awayekî Fermo fermo serbest fetwayê fetwayê seydayê Abdullah Mela Reşîd ê godan go çê nabê insanê weke dibêje dibê insanekê nimêjekê bikê ser erdê weke dibê hatiye weke dibê hatiye girtin salatu fil ard al mexsuba ji fetwa ke wîlakê fetwa ke şolê mêra bû seydayê Mela Abdullah Mela Reşîd dema ku kesek dihat fetwa vegerandina jinê dikir jê dixwest jê dipirsî digot jina te hêjayê çi qasî wextê ku bêje çîrokek hebûm û ez hazir bûm ez vêna ez hazir bûm xortek bû jina xwe berda bû diya û bavî dixwest ku jina xwe vegerînê wîna guna ez da vegerînim bêje elmûm talî piştî ku qe nekirin seydayê rabû jê dipirsê dibê me pîreka te hêjayê çi gol te vegerînim got walla bêje bi erebî digot bi ereb bû got walla hurmetî me tiswa wiriktên ما تسوى ورقتين طبعا ورقتين ورقه سوريه نا ورقه ورقه دولار يعني 100 دولار والله حرمتي ما تسوى ورقتين دكتور آه. ورقتين خوش بني بقيمتكم آه شو بقيمتنا انا بجي ما تسوى ورقتين سيداي ملا رابو راجتي كوبالي خوام جالي ولو خوار خدي ابيتي وقبشكاي خصيام قلت يا قوم يا كلب والله المرأة اللي ما تسوى عندك ورقتين ما ترجع لك و eva هناك دي خويا كرن اف انسان هناك نملا بوش بو خاطر گو جدا وقت سر سيدا گو فتره كي هات قرادن گو ما ايكو تخوازي گو جدا خو فكر بري خو بده سيدا ملا عبد الله ملا رشيد. بقول انسان كي شريعات بحق وحقيقة ناس كربوم. ووقت بجد في اشتغالات هالي تقوتي. No walla çima em qedrê qîmetê qîmetê ulemayê xwe di jiyana we de em weke dibêje divê em nas nakin. Xwedê ev xebera te ye. Xwedê ev gelekî rast bû. Kitêba ev kitêba me wextê ku derket bi şen de ji Seydayê Mela Salih re Mela Salihê Harûnî saxe diha li Qamişlo ye. Kete ber destê wî nakê dibê giriya û gotiya elhemdulillah ku di jiyana xwe de min dît kesekî bo ke dibê li ulemayê me guhdar hat û hê sax in berî ku bimirin. Ji Xwedê Teala tewfîqa me tev dika bidê û Xwedê Teala tewfîqa we jî bidê û saada we tev dika xweş ê ku ser vê qenala helakê û em hêvî ne ku û her û her û pêşkevin inşallah. Hêvîdarin em hêvîdarin kekê Abdurrahîm tiştkî tu dixwazî bêjî berî em dawî bikin programa xwe? Em jî em jî gelekî spasiya we dikin. Bi rastî mirov çiqas behsa rehmetê Seyda bike her kêm yanî. Bes Seyda tişta tişta mezin yek jî yanî heyata xwe wê jî nava şoreşa derbas kirî. Nav terbiya şoreşa bû. Ser ilmê ra, ser heqiyê ra bû, ser mêraniyê ra bû. Xwe insanekî xwe nefirot. Her xêrê digot, her xelkê fêrî ilmê dikir, zanînê dikir. Ya rastiyek dibû. Yanî ji bo xatirê dinyayê xwe nekir hevalê xelkê, xwe nekir, xwe ne şêxar daxist, xwe ne ji axar daxist, xwe ne ji hikûmetê daxist, xwe ne ji axar daxist. Xwe ji kesê daxist, bes xwe ji heqiyê tenê daxist. Ev insanê şexsiyê wisa gelek kêm, gelek ixra tesîrên mirov dikir. Bes Seyda ti carî heş tesîrê lê bi û her hem wisa me dieliman yani ser vî esasî me dieliman. Seyda kîza xwe gelekî mesela teşcî'ê gelekî ser xwendinê dikir ku bera Kurd bera bixwînin. Leno Asiya me digo hem bi yekîtiyê hem bi zanebûnê. Ca wesiyeta xwe danîbû gotibû eger ez bimirim hûn ê vê helbesta min jî li ser tirba min binivîsîne. Ez ê helbesta wî bixwînim û ez ê xilas. Fermo. Gotibû ji min binivîsîne, bixwîne, her bixwîne, her bixwîne. Tu kûr û dûr bibîne, her vejîne. Ji bo Kurda tu çarekê bibîne, tu zanînê evîne, tovke bîne. Feyanî heta bêje xwendinê jî yok bêje heta mirina xwe ji bîr nedikir terkîz gelekî ser dikir. Be rehma Xwedê li rehmetê Seydayê me li Abda be, li bavî be, birayî be, hemî meşayîxa ulema evê ku xwe xwe kirine fîdayê heqiyê, xwe kirine fîdayê miletê xwe, xwe kirine fîdayê diyaneta dirist û saeta we jî xwe spasiya we hemiya dikim Doktor Ela û mamoste Hemed Can û spasiya te jî dikim ku jî ser vê programa we silavê min ji bo mamoste İbrahim Yusufê jî û hemî hevalên me û kesê temaşa temaşa me. Destê û destê we sax bê spasî taybet ji we re jî bi navê dîsa Yekîtî Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd bi navê Peyv TV û dilovaniya Xwedê li seydayê me bê wê bimîne di dilê me de wê bimîne di dîroka me de û cihî behişt bê bimînin di xêr û xweşiyê de. Serçawa. Tamam.